Siemka, Didek z tej strony, a w tym miesiącu kolejne odpakowanie Pixelboxa, tym razem październikowego. Miła niespodzianka. Dzisiaj mamy dokładnie 13. Z tego co pamiętam, często paczki wysyłane są 15, ale jako że 15 wypada w tym miesiącu w weekend, paczkę dostałem z jakiegoś powodu wcześniej. No, ja się bardzo cieszę, nie przeszkadza mi to. Mogę Wam pokazać, co znajduje się w następnym Pixelboxie. Tytułem jeszcze wstępu, w poprzednim Pixelboxie znalazło się zaproszenie na iluzjonistów, pokaz iluzjonistyczny, który odbędzie się w Warszawie. Pierwsze premierowe wystąpienie jest pod koniec października i potem kolejno co kilka dni są następne organizowane. Ja na pewno w Warszawie się pojawię 5. Jak będę już po samym przedstawieniu, na pewno podzielę się z Wami opinią. Ale dobra, przystąpmy do samego Pixelboxa. Sam Pixelbox jest w tym miesiącu jakoś wyjątkowo ciężki. Zobaczymy, co znajduje się w środku. Mam nadzieję, że będzie to coś na pewno interesującego. Mówimy o temacie horroru. Ja jestem jak najbardziej wielbicielem wszelkich horrorów, zaczynając od jakichś standardowych, klasy B, od krzyków po jakieś klasyczne typu Omen. Zobaczymy, co się trafiło w tym miesiącu. Zerwijmy plombę. Dobra, zacznijmy. Na start mamy zeszyt Walking Dead. Bardzo miłe. Ja sam Walking Dead oczywiście oglądam, choć jestem aktualnie kilka odcinków do tyłu, nadrobię to na pewno. Mamy na przodzie Ricka, z tyłu napis The Walking Dead, jak widać sygnowane AMC. W środku jak to wygląda? Linie, nie kratka. Papier jak to papier. Będzie można notatki pisać. Już zaczyna się fajnie. Przejdźmy dalej. O! Pixelbox Horror, październik 2016. Przypinka. Mam nadzieję, że wszystko widać. Oczywiście naklejka Pixelbox, albo bardziej kartonik. Naklejkę chyba widzę pod spodem. Zrób sobie zdjęcie z Pixelboxem, wrzuć je na Instagrama. To jak standardowo, jak co miesiąc. Horror naklejka 10/2016. Do zawartości przejdziemy za chwilę. I tak, przesuńmy na moment. Widzę, że dostałem koszulkę z Resident Evil. To mnie bardzo cieszy. Jestem wielkim fanem Resident Evil. Grałem od pierwszej części i pewnie teraz będę kolejno kontynuował przygodę z częścią 7. Zobaczmy, co to za koszulka. Achtung, attention warning. T-virus infected human being. Umbrella. Bardzo fajna koszulka. Jak najbardziej nosić będę. Dodatkowo oczywiście symbol. Niebezpieczne. Koszulka bardzo fajna. Z tego co widzę 100% bawełny. Licencjonowana. Można zobaczyć. Resident Evil Official Merchandise. Nosić będę na 100%. Każdą koszulkę z Pixelboxa noszę i jestem do tej pory zadowolony. Przejdźmy dalej. Co mamy dalej? Coś bardzo ciężkiego. Emergency Shower Gel. 380 ml żelu. No zobaczmy. Aha, wszystko jasne. Już od dawien dawna pamiętam, w sklepach były dostępne żele imitujące krew, więc będzie można komuś zrobić jak najbardziej dowcip.
Zobaczmy, jak to wygląda. O, żel prezentuje się następująco. Z tego co widzę, kolor jest bardziej jak jakiś sok truskawkowy, ale pewnie pod wpływem temperatury czy samego natarcia zmienia pewnie barwę, robi się bardziej gęsty i czerwony. Interesujący gadżet, zastanawiam się, co z tym zrobić, ale może wy mi podpowiecie. I na sam koniec, ohoho, to jest bardzo miłe. Figurka Freddy'ego Krugera. Świetna sprawa, naprawdę. Jestem cholernie zadowolony. Krugera widziałem wszystkie części, oczywiście pierwsze 3 stoją na najwyższym poziomie. Nową edycję również widziałem tego filmu, także mi się w miarę podobał, ale oczywiście co klasyk to klasyk. 14+. Don't Fall Asleep. Jak wiemy, Freddy był wielkim, mocnym koszmarem sennym. Dość krwistym i hardkorowym. Zobaczmy, jak sama figurka się prezentuje. Ale świetny. Spójrzcie na to. Jak była mniejsza, na pewno postawiłbym ją, przykleił do samochodu. A tak to będzie stała dumnie na biurku. Prezentuje się świetnie. Freddy Krueger. Oczywiście szpony muszą być. Bez szponów nie ma Krugera. No tutaj widzę trochę nadszarpnięte. Te pewnie trochę niedomalowane, chociaż może to jest specjalnie zrobione. Figurka bardzo fajnie wykonana. Nie jest to jakaś guma, tylko twardy plastik. Nawet słychać, jak grzechocze. Więc jak najbardziej jestem mega zadowolony z takiego prezentu. Czy coś tutaj jeszcze się znalazło? Nie, to wszystko. Zobaczmy, czy wszystko mamy to, co powinno być. Witaj Geeku, październikowy Pixel Box jest twój. Mamy nadzieję, że jesteś zadowolony z tego, co w nim znalazłeś. Jestem szczególnie z tej figurki. Dobra, zobaczmy, co powinno być. Koszulka skażona wirusem T. Mamy koszulkę. Dodatkowo notatnik Ricka Grimesa. Też jest. Zapasowy posiłek wampira. A, to posiłek wampira. No dobra. To będziemy się wampirzyć. Twój przyjaciel Freddy ze snów. No, takiego przyjaciela to ja raczej bym nie chciał, ale figurka naprawdę jest bardzo zajebista. Dodatkowo pamiątka z Dnia Zmarłych, czyli wykonana specjalnie do tego Pixel Boxa przypinka z cukrową czaszką. Cukrowa czaszka. No dobra, otwórzmy to. Zobaczmy, czy to jest cukrowe, czy to nie jest cukrowe. Wygląda tak. Może i cukrowe, może nie. Bo nic mi chyba nie umknęło. Mówimy o tym. Chyba tak. Dobra, czyli w tym Pixel Boxie kilka elementów, kilka cięższych, kilka lżejszych, ale myślę, że za kwotę 100 kilku złotych jak najbardziej jestem zadowolony, tym bardziej, że takiej figurki na pewno nigdzie indziej nie dostanę. Polecam Wam każdego kolejnego Pixel Boxa. Z tego co widziałem, w kolejnym przechodzimy już bardziej w klimaty Breaking Bad. Sam serial oglądałem, więc na pewno czekam z niecierpliwością na kolejny miesiąc. A także z tego boxa jestem mega zadowolony. Freddy'ego postawię oczywiście na biurku, z zeszytu korzystać będę. Z krwią nie wiem, co zrobię. A dodatkowo koszulkę będę nosił oczywiście jak co miesiąc. Dzięki Wam wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, oczywiście lajkujcie. Mam otwartego oczywiście Facebooka, można komentować, zrzucać jakieś swoje Pixelboxy, jeżeli macie na to ochotę. Zachęcam również do wszelkiego komentowania, czy to na kanale, czy na blogu, którego również prowadzę. Wszelkie oczywiście propozycje odpakowań, jakichś paczek, czy Wasze opinie wezmę do siebie. Dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie i trzymajcie się.